Þetta myndband er alveg fyrir byrjendur í prjóni og fyrir þá sem er að byrja í prjóni er best að byrja að nota grófa prjóna eins og þessa hérna. Þessi er númer 6 og þegar maður kaupir það þá stendur það yfirleitt á þeim eða á umbúinu sem það er í en eins og hérna á þessu þá stendur það hér. Hérna stendur númer 6 mm og það þýðir að þeir eru 6 mm í ummál. Það er til svona græja sem er með svona götum sem mælir það og hérna er númer 6 og við stingum því hér í gegn og þá vitum við að það er númer 6. Annað er að velja gatt og við viljum líka velja gatt sem er frekar gróft og ég mæli bara með að byrja eins og til dæmis þessu. Þetta er frekar ódýrt gatt en bara gott gatt og þetta er frá Drops, heitir Big Merino og er ætla fyrir prjónastærð nr. 5. Hérna stendur það. 5 mm nýtul, það er nál og við ætlum að hafa samt 6. Og þegar við byrjum, þá byrjum við ekki á því að búa til eitthvað. Við byrjum bara á því að æfa okkur á einhverju bara drasli. Þú veist, það er ekki, við erum ekki fara bara að prjóna trefil heilan strax. Við þurfum að byrja á að æfa okkur. Og það sem við gerum er að við þurfum að byrja á því að fitja upp. Og við byrjum á því að setja hérna smá spotta hérna á prjónin, haldum hérna með þumlinum og vefjum utan um prjónin frekar laust 10 ringi. Tveir, fjórir, sex, átta og 10 og við ætlum að byrja á því að fytja upp 20 lykkjur. Þetta voru 10 og svo tökum við það sem að það var og mælum tilbaka. Það er svona cirka hér og spottin sem er styttri. Við leggjum hann hérna yfir puttana, svona, og draugum hann í gegn. Síðan setjum við prjónin inn í lykkjuna og draugum að og spottin sem er styttri, hann er lengra frá okkur og spottin sem er í gatnið er nær okkur. Og við byrjum á því að búa til svona eins og hálgjart sé, setjum það hér, tökum hérna og höldum svona. Búin til svona hálgjart sé, leggjum það hér, grípum niðri og draugum hérna niður. Síðan þurfum að passa að þetta sé ekki of laust hérna, þá vera alveg svona að. Síðan tósum við hérna niður, förum með nálaroddinn undir allt gatni hérna upp í miðina, inn í gegnum gatið hér, sækjum bandið hinga, förum aftur í gegn og tósum. Og þá erum við aftur komin með svona eins og vaff núna. Undir miðina, inn í lykkjuna hérna, náum í gatnið og allt í gegn og draugum að. Og þetta verður, má ekki vera of laust, það þarf að hafa það svolítið svona, þannig að það sé alveg svona að prjóninu. Undir miðina, inn í lykkjuna, náum í bandið og í gegn og draugum að. Einu sinni enn, undir miðina, inn í lykkjuna, náum í gatnið og í gegn. Og við ætlum að fytja upp 20 lykkjur og þið getur bara æft ykkur á þessu þann til að það er orðið svona nokkuð gott og það bara má byrja bara alltaf aftur og aftur. En ég ætla að halda áfram og sýna ykkur hvað gerist næst þegar þið eru búin að ná þessu. Nú er ég búin að fytja hérna upp 20 lykkjur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Og til þess að við þurfum ekki að sauma inn endan eins og kallast að ganga frá endanum eftir á,
þá ætla ég að prjóna endan með. Og hvernig við höldum á er að við setjum bandið hérna yfir þennan putta og svona. Og svona. Síðan haldum við svona með löngutöng og þumalfingri og haldum hér eins og nenn og ná undir og ná undir og haldum svona og þessi hérna vísar upp. Síðan tökum við hinn prjóninn og nú ætlum við að fara hérna inn í lykkjuna og við förum hérna inn með prjóninn inn í lykkjuna og við prjónum bæði böndin saman svo þurfum ekki að ganga frá aftur á og við förum í gegnum lykkjuna, sáði, förum inn í lykkjuna, sækjum bandið með prjóninum, hægt að halda í ef manni finnst það betra og í gegn. Og svo ítum við með þessum putta á prjónin. Inn í lykkjuna, sækjum bandi, höldum við og í gegn. Og prjónin þessi hérna prjónin, hann liggur eiginlega bara svolítið svona ofan á. Og styðst kannski svolítið við hérna. Svona. Liggur þetta bara svolítið laust svona hjá mér en svo held ég við með þumlinum og inn sækjum bandið og í gegn ítum eftir prjóninum inn sækjum bandið og í gegn. Stundum þarf maður að laga þetta og aftur laga og sækjum bandið og í gegn. Og það er hægt að hægja á myndbandinu á YouTube ef þið viljið eða setja pásu á meðan sækjum bandið og í gegn. Nú er ég búin að prjóna nokkra lykkjur hérna. Og þá er ég bara alveg ánægð með það að nú er ég búin að ganga frá garninu og þá má ég klippa hérna þegar að ef ég var að búa til einhverja flík en við ætlum ekki að gera það því við erum að æfa okkur. Síðan bara haldum við áfram út að enda inn í lykkjuna og í gegn, inn í lykkjuna og í gegn og halda inn í lykkjuna og í gegn, inn í lykkjuna og í gegn. Og nú ætlum ég að fara aðeins hraðar og þetta heitir slétt prjón að fara svona inn í lykkjuna. Ok, nú erum við að komin út á enda. Og þá prjónum við síðustu lykkjuna. Svona. Það sem við gerum núna er að nú snýri þetta svona og snúum við þessu við. Setjum bandið hérna fyrir aftan, tökum prjónin í hinna hendina og aftur er haldið eins. Ef okkur finnst að vera svolítið laust, þetta má ekki vera laust, þetta má ekki vera svona, það er smá æfingi að ná að halda því að hafa það strekkt. Það var hægt að toga hérna í til að láta það gefa eftir, veist, til að strekkja á svona. Núna ætlum við að prjóna aftur þessa lykkju. Svona. Inn í lykkjuna. Og þetta, þegar við prjónum slétt fram og tilbaka, heitir það garðaprjón. Og við höldum bara áfram. Og munið að það er hægt að hægja á
myndbandinu eða ýta á pásu af því að þetta getur tekið smá tíma. Og til að halda strekkingun á bandinu þá er það þessir hérna sem stjórna því svolítið. Þessir hérna puttar. Eins og núna er þetta svolítið laust hjá mér, þá strekki ég bara hérna á og held við hérna. Það er eiginlega hérna sem að helst við. Svona. Svona. Og nú erum við komin það sem að við gengum frá endanum og þá er líkjan svona tvöföld, sjáu þið. Hún er svona tvöfölda og þá prjónum við hana tvöfölda. Prjónum hana bara svona. Og við prjónum aftur út á enda. Og svona. Svo snúum við. Bandið fyrir hérna megin. Tökum prjónin í þessa. Og bandið undir, yfir, undir. Og höldum. Og hérna þegar við prjónum þessa fyrstu leikið þá voru að passa að gera ekki of fast eða of laust. Þannig að hún á að vera bara svona. Hún á ekki að vera svona. Hún á að vera alveg svona. Hún á ekki að vera svona. Og hún á ekki alveg að vera alveg bara fast, fast, fast. Þannig að hún kiprist öll svona. Þetta er bara svona. Og þetta er gott að æfa sig á. Að gera fram og tilbaka. Þegar maður er komin með æfingu í þessu, þá er hægt að gera til dæmis skarðaprjóns trefil. Og ég er með fleiri myndbönd, hvernig ná að prjóna slétt, hvernig ná að prjóna brugðið, þannig að þið getið fundið þau og fengið leiðbeiningar þar. Og þá bara prjóna maður alltaf svona fram og tilbaka. Og þá er það svona langur mjór trefil. Og þá lítur prjóni svona út og þetta heitir garðaprjón þegar það er svona. Nú snúum við aftur við. Og ná undir og ná undir. Halda, nú við haldum ekki hér, við haldum alltaf hérna fyrir prjónin. Förum inn og prjónum. Og svo bara æfa sig, ekki gefast upp, bara aftur og aftur æfa sig. Prjón er bara rosalega mikil æfing. Gangi ykkur vel.